Hadhil ayat li ahli riya. Ini ayat adalah untuk orang-orang yang riya. Orang-orang yang beramal ibadah bukan karena Allah. Seperti orang munafik tadi, mereka ikut berperang bukan membela Islam, bukan membela Allah dan Rasulnya, tetapi untuk mendapatkan harta ghanimah. Itu disebut riya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Dari surat-surat Al-Quran, yaitu surat Hud. Makiyatun, surat Hud ini adalah makiyah. Diturunkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum beliau hijrah ke Madinah. Wa ayatuha salasun wa ishrun wa mi'ah. Ayat-ayatnya 123 ayat. Nah, para muhibbin rahimakumullah, surat yang ke-11 ini disebut, dinamai dengan surat Hud karena pada surat yang ke-11 ini ada bercerita Allah Subhanahu wa taala mengisahkan kepada kita tentang dakwahnya Nabi Hud alaihissalam. Tersebut di dalam ayat 50 yang berbunyi, "Wa ila 'Adin akhahum Huda. Qala ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh. In antum illa muftarun." Artinya ayat ini adalah, "Wa ila 'Adin akhahum Huda." Kami utus kepada 'Ad, nama satu kabilah, bangsa. Kami utus kepada bangsa 'Ad saudara mereka sendiri yang bernama Hud. Hud berseru kepada kaumnya agar menyembah Allah. Tidak ada Tuhan bagi kalian selain Allah. In antum illa muftarun. Tidak adalah kalian itu penyembah-penyembah berhala itu illa muftarun, melainkan hanya mengada-ada, maulah-ulah saurang. Para muhibbin rahimakumullah, Hud adalah urutan yang keempat dari 25 nabi yang kita kenal. Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud. Di dalam silsilahnya bermacam-macam para ahli sejarah, dan yang paling pendek di antara silsilah itu adalah Hud ini bin Salah bin Arpakhsad bin Sam bin Nuh alaihissalam. Di dalam dakwahnya Nabiullah Hud ini dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan ditafsirkan oleh berbagai ulama tafsir. Yang ringkasnya adalah seperti berikut. Ba'asallahu Hudan ba'da an madha min umrihi thalathuna sanah ila 'Ad. Allah mengutus Nabi Hud sesudah berlalu umur beliau 30 tahun. Umur 30, Nabi Hud ini diutus oleh Allah kepada bangsa yang bernama 'Ad. 'Ad ini adalah qabilatun yaskununal ahqaf bil Yaman. 'Ad ini satu bangsa, kabilah yang berdiam di Ahqaf, di negeri Yaman. Faya'muruhum ay ya'budullaha ta'ala wa yuwahhiduh. Nabi Hud ini menyuruh bangsa 'Ad tadi agar menyembah Allah dan mengesakan Allah. Wala ya'budu ma'allahi ilahan akhar, dan bahwa tidak menyembah selain Allah Tuhan yang lain. Wa yakuffu an zulmi ba'dihim ba'da, dan agar mereka menghentikan dari kezaliman di antara mereka. Itu dakwahnya Nabiullah Hud ini. Fa abau dzalik, mereka enggan yang demikian itu. Kaum Ad ini adalah kaum penyembah berhala yang pertama di dunia sesudah penduduk bumi dihabiskan oleh banjirnya Nabi Nuh alaihissalam. Diutus Nabi Hud agar mereka berhenti menyembah berhala. Fa abau dzalik, mereka tidak mau. Wa kadzdzabuh, dan mereka mendustakan Nabi Hud. Wa qalu, dan mereka berkata, "Man asyaddu minna quwwah?" Siapa yang paling kuat daripada kami? Ujar bangsa Ad ini. Siapa yang paling kuat selain daripada kami? Hum a'zamun nas wa atwaluhum wa aqwahum. Ini bangsa Ad ini adalah manusia yang paling besar dalam sejarah perkembangan badan manusia. Mereka orang yang paling besar, orang yang paling tinggi tubuhnya, dan paling kuat tenaganya. Bangsa Ad ini. Ra'suhum kal qubbatil azimah. Kepala mereka macam kubah yang besar. Wa tuluhum baina sab'in wa mi'ati dzira, tingginya antara 70 sampai 100 hasta. Ini raksasa. Kepala kayak kubah. Awak 50 meter tingginya. Nah, jadi mereka menentang Nabi Hud, siapa yang paling kuat daripada kami? Falamma tamarradu ala kufrihim wa inadihim, manakala mereka terus-menerus atas kafirnya dan ingkarnya, ba'asallahu alaihimur rihal aqim, Allah utus kepada bangsa Ad itu rihal aqim, angin yang bernama Aqim. Angin yang sangat kencang, angin yang sangat kuat. Falamma danat minhum nadharu ilal ibili war rijal tatiru bihimur rih bainal ardi was sama. Manakala angin itu dekat dengan mereka, mereka melihat angin itu menerbangkan unta, menerbangkan manusia, terabangan unta-unta, manusia-manusia. Dapatnya angin tadi. Fatabadarul buyut, maka segeralah mereka masuk ke dalam rumah-rumah mereka. Falamma dakhaluha dakhalat alaihimur rih, manakala mereka masuk ke rumah, angin itu pun masuk pula ke rumah mereka. Fa akhrajathum minha, maka angin itu mengeluarkan dari rumah mereka, fahalaku, maka mereka mati semuanya. Ini azab yang dikirim Allah kepada bangsa Ad, kaumnya Nabi Hud yang mereka ingkar kepada Allah dan Rasulnya. Wa najallahu Hudan wa man amana ma'ahu minar rih. Allah selamatkan Nabi Hud dan orang-orang yang beriman besertanya daripada azab angin tadi. Wa sakana Hadramauta, dan Hud itu berdiam di Hadramaut, ila an tuwuffiya fihi, sampai diwafatkan di Hadramaut, wa dufina, dan dikuburkan, bimarhalataini, dengan dua marhalah, min Tarim, dari kota Tarim. Demikian ringkasan daripada kitab Qisasul Anbiya karangan Syekh Abdul Wahab An-Najjar. Nah, para muhibbin rahimakumullah, satu lagi Allah mencontohkan kepada kita tentang bangsa umat yang ingkar kepada Allah dan Rasulnya. Allah azab habis mereka itu. Yang tersisa hanya yang beriman kepada Allah dan Rasulnya. Yang lainnya semuanya kena azab yang mematikan tersebut. Nah, mengenai angin yang disebut Al-Aqim tadi, ya, ke bahasa wahini mungkin angin apa kah ngarannya ada itu. Nah, beliung tuh masih inting di itu. Ini alam pada puting beliung lagi, unta terabangan sampai ke atas langit sana. Nah, jadi ini, nah, dalam masalah ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa la yursalanna alaihim الريح العقيم التي أهلكت عادا بشربهم الخمر وأكلهم الربا واتخاذهم القينات ولبسهم الحرير وقطعهم الأرحام. Ujar Nabi kita, Allah selagi akan mengutus atas ini umat-umatku rihul aqim, rih, angin tersebut yang membinasakan akan bangsa Ad itu akan diutus nantinya kepada umatku itu angin. Bila mana mereka umatku itu sudah minum-minum arak, makan riba, menjadikan wanita-wanita sebagai penghibur, memakai kain sutra, dan saling putus silaturahim. Bila satu umat, satu bangsa daripada umatku nanti, ujar Rasulullah, berperilaku demikian, minum arak jadi kebiasaan di kampung itu, riba merajalela di kampung itu, perempuan-perempuan penghibur di mana-mana di kampung itu, keluarga kadada hubungan lagi silaturahim. Nah, tunggulah akan datang di kampung itu ar-rihul aqim, angin yang kencang yang membinasakan umat Nabi Hud alaihi salam ini. Para muhibbin rahimakumullah. Surat Hud ini sebagaimana surat-surat yang lainnya banyak petunjuk, petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Antara lain kita ambil beberapa ayat dalam surah Hud itu yang berbunyi, "من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها لا يبخسون." Ayat 15. "أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا وباطل ما كانوا يعملون." Ayat 16 surah Hud. Artinya, barang siapa yang menghendaki kehidupan dunia dan perhiasannya, Kami sempurnakan kepada mereka amal mereka pada dunia itu dan tidak dikurangi, tidak dikurangi mereka itu. Mereka itulah orang-orang yang tidak ada lagi bagi mereka itu di akhirat selain api neraka. Dan gugurlah sekalian apa yang mereka kerjakan, dan batallah sekalian yang mereka amalkan. Ini surat Hud. Tafsir Al-Fakhrur Razi menjelaskan, "الآية نزلت في المنافقين الذين كانوا يطلبون بغزوهم مع الرسول عليه السلام الغنائم." Ini ayat diturunkan oleh Allah kepada Rasul berkaitan tentang orang-orang munafik yang mereka itu ikut berperang bersama Rasulullah, tapi tujuan mereka bukan membela Islam, tujuan mereka bukan menolong Rasulullah, tujuan mereka hanya untuk dapat harta pampasan perang. Jadi orang-orang munafik di Madinah, Rasulullah berperang, umpat jua berperang. Tapi tujuannya apa? Supaya kayaknya dapat harta pampasan perang. Nah, jadi Allah menjelaskan bahwa perilaku yang demikian itu akan Allah terima dan Allah bayar tunai dalam dunia apa yang mereka kehendaki. Tapi di akhirat nanti tidak ada balasan bagi mereka selain api neraka. Nah, artinya dalam dunia sudah mereka ambil. Jadi mereka berperang bersama Rasulullah, dapat harta pampasan perang, mereka dibagi, mereka menikmati, habis sudah bagiannya sampai dunia. Di akhirat kadada lagi bagian selain api neraka. Karena tujuan mereka berperang untuk mendapatkan harta ghanimah itu. وقال القرطبي, dalam tafsir Qurtubi disebutkan, "هذه الآية لأهل الرياء." Ini ayat adalah untuk orang-orang yang riya. Orang-orang yang beramal ibadah bukan karena Allah. Seperti orang munafik tadi, mereka ikut berperang bukan membela Islam, bukan membela Allah dan Rasulnya, tetapi untuk mendapatkan harta ghanimah. Itu disebut riya. Nah, para muhibbin rahimakumullah, riya ini adalah satu penyakit tiap-tiap manusia yang bisa datang menyerang kepada siapa saja, baik kepada orang awam maupun kepada para ulama, kepada para qurra, kepada para ahli ibadah, semua bisa dimasuki oleh sifat yang bernama riya ini. Dan dalam hukum Islam, riya tersebut digolongkan oleh para ulama minal kabair, termasuk dosa yang besar. Nah, jadi oleh karena itu merupakan satu kewajiban, satu fardu ain kita belajar mengetahui, mengobati tentang penyakit yang namanya riya itu. Allah sudah mengancam dalam ayat tadi, dalam neraka tidak, di akhirat nanti tidak ada balasan selain daripada api neraka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iyyakum wasyirkal asghar." Qalu, "Ya Rasulullah, wa masyirkul asghar?" Qala, "Riya." Aku takuti kalian, kata Rasulullah, terhadap syirik yang kecil. Sahabat bertanya, "Apa, wahai Rasulullah, syirik yang kecil itu?" Rasul menjawab, "Ar-riya." Disebut dalam syirik, tapi syirik yang kecil. Yaqulullahu ta'ala yauma yujazil ibada bi a'malihim, "Idhhabu ila alladhina kuntum tura'una bi a'malikum fid dunya, fanzuru hal tajiduna indahumul jaza." Rawahu Ahmad. Allah berfirman nanti pada hari kiamat, siapa-siapa yang riya, ambil balasan kalian kepada orang yang kalian riyai itu. Apakah ada balasan untuk kamu di sisi mereka itu? Nah, jadi riya ini walaupun kita sudah tahu pada kada boleh riya, sudah tahu pada hukumnya haram, tapi ini sulit hilang daripada diri kita dan selalu membutuhkan perhatian khusus agar kita bisa selamat terhindar daripada riya ini. Bila kita lengah, masuk riya itu dan merusak amal ibadah kita. Para muhibbin rahimakumullah. Jadi riya itu oleh para ulama disebutkan, riya itu artinya qasdul ibad bi taatillah. Mengkasad manusia atau hamba dengan taat kepada Allah. Inya berbuat taat kepada Allah, cuma tujuannya manusia. Berbuat taat kepada Allah tujuannya adalah makhluk Allah. Ini ngarannya riya. Kalau kita kada berbuat taat tujuan untuk manusia, itu kada jadi masalah. Tapi kalau kita berbuat taat tujuannya untuk manusia, nah ini ngarannya adalah riya. Kabirah minal kabair, dosa besar. Qasdul ibad bi taatillah. Beribadah tujuan hamba Allah. Nah, jadi riya itu, ujar Imam Ghazali mengatakan ada beberapa rukun. Ada empat rukun. Itu ngarannya riya. Pertama, murai. Murai ini orang yang riya, abid, orang yang beribadah. Itu pertama. Yang kedua, muraa, orang yang diriyai manusia atau makhluk Allah. Yang ketiga, al-muraa bihi, yang diriyaakan. Nah, nang diriyaakan apa? Taat kepada Allah tadi. Yang keempat, al-muraa li ajlih. Riya itu tujuannya untuk apa? Al-muraa li ajlih. Nah, terkumpul nang ampat itu hanyar ada riya. Jadi musti ada orangnya, musti ada orang nang diriyainya, musti ada nang diriyaakan lawan inya, musti ada tujuan riya itu untuk apa. Nang diriyaakan dengannya itu adalah taat. Yang diriyaakan itu taat. Nah, ini ada yang diriyaakannya itu iman. Iman. Inya beriman semata-mata supaya selamat. Inya beriman supaya kawa melamar anak orang Islam. Iman. Nang diriyaakannya iman. Nah, ini munafik. Nauzubillah. Nang diriyaakannya ini iman. Inya masuk Islam tujuannya untuk mencari keselamatan dunia. Bukan masuk Islam karena Allah, kada. Nah, nang diriyaakan ngarannya ini adalah iman. Ini munafik ngarannya. Yang kedua, yang diriyaakan itu al-faraid, keparduan-keparduan. Sembahyang zuhur diriyaakannya, sembahyang asar diriyaakannya, zakat diriyaakannya, haji diriyaakannya, umrah diriyaakannya, yang pardu-pardu. Nah, ini pun termasuk dosa yang besar. Tapi lebih inting daripada yang pertama tadi, itu iman nang diriyaakannya. Ada ini nang pardu-pardu nang diriyaakannya. Inya sembahyang pardu tujuannya bukan karena Allah, riya. Bazakat tujuannya bukan karena Allah, riya. Nah, ini nomor dua. Yang ketiga, yang diriyaakannya itu adalah yang sunat-sunat. Inya kalau imannya ikhlas, manggawi nang pardu ikhlas. Cuma kalau yang sunat-sunat inya riya. Basadakah, bawakaf, riya. Sembahyang sunat, riya. Nah, ini dosa besar jua, cuma lebih inting daripada yang kedua tadi. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi itu rukun riya. Rukun riya ada empat. Pertama, kita nang ini orangnya. Nang kedua, orang nang diriyai. Yang keempat, yang ketiga, barang ibadah nang diriyaakan. Nah, yang terakhir, tujuan riya itu apa? Yang keempat, tujuannya apa riya itu? Ada nang tujuannya yang diharamkan. Nah, inya berbuat satu ibadah, tujuannya adalah manusia untuk dia bisa berbuat yang haram. Ini paling besar dosanya riya. Misal, orang ini handak mencuntan, handak menipu, lalu pura-pura nah sembahyang di masjid supaya orang kaliannya percaya lawan inya. Bila orang kena percaya, kawa menipu. Nah, ini nang tujuannya adalah yang haram. Ibadah karena manusia, tujuan haram. Aku sembahyang, aku umpat ke pengajian, aku nuntut ilmu supaya orang percaya lawan aku, kaina aku bisa menipu mereka. Nah, ini tujuannya nang haram. Yang kedua, ada tujuannya yang boleh-boleh. Aku sembahyang berjamaah, aku puasa, aku haji sunat, umrah sunat, tujuannya supaya aku dicap orang sebagai orang yang saleh. Nah, tujuannya supaya aku dipadahakan orang, orang yang ahli ibadat, supaya aku dimuliakan orang. Boleh aja nitu, cuma hukumnya tetap dosa besar jua. Yang ketiga, yang tujuannya riya itu bisa untuk menghindari ijikan orang. Aku kena mun kada baaruhan, padahan orang pemalar aku, ayu baik baaruhan ha. Mun aku kada ka pangajian, padahan orang kena aku kada menuntut ilmu, kada dihargai orang. Nah, nang ketiga itu, itu tujuan riya. Jadi tujuan riya ini ada nang haram, ada nang kada haram. Sama kedua-duanya pada berdosa. Sambahyang sunat, tujuannya napa? Supaya aku dipadahakan orang ahli ibadah. Itu riya dan berdosa. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Lirriya arba'u darajat, bagi riya itu ada empat derajat. Yang pertama, la yuridullaha asla. Dia tidak menghendaki Allah sama sekali. Ini derajat riya. Inya sambahyang tagal di rumah mintuha banar. Jakanya kada, kada sambahyang. Kada sambahyang. Nah, ini ngarannya kada menghendaki Allah sedikit jua pun kadada. Mutlak murni inya itu beribadah semata-mata karena manusia. Allahnya kadada sedikit-dikit. Nah. Ini hukumnya haram. Jelas sudah. Dan kada diterima oleh Allah ibadah seperti itu. Allah kada akan menerima. Yang kedua, derajat riya itu adalah yuridul ibad wa yuridullah walakinnas tsani dhaif. Dia beribadah itu karena manusia ada, karena Allah ada jua, tapi karena Allahnya sedikit. Babaya ada. Banyak karena manusianya. Buktinya apa? Jakanya kadada manusianya kada beribadah. Jadi ibadahnya karena Allah ada, handak pahala tuh ada cuma sedikit. Nah, banyak handak manusianya. Nah, ini pun hukumnya haram jua dan ibadahnya pun kada diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, yuridullah wal ibad mutasawiyaini. Dia beribadah tuh karena Allah dan karena manusia atau karena makhluk sama, 50-50. Sama. Nah, amunnya karena manusia haja, inya kada beribadah. Mun karena Allah semacam haja, kada beribadah jua. Cuma karena kedua-duanya, lalu inya beribadah. Nah, ini riya jua ngarannya nih. Nah, untuk nang katiga ini, ujar para ulama, berdosa kada, berpahala kada. Draw 50-50. Nah, nang ketiga, nang keempat, yuridullah, menghendaki akan Allah, wa yuridul ibad, dan dia menghendaki pula akan hamba, walakinnas tsani dhaif, tapi yang kedua ini lemah. Dia beribadah tuh karena Allah, tapi ada jua karena manusianya sedikit. Nah, sedikit. Artinya apa? Andai pun kadada manusia, tetap inya beribadah. Cuma manguliat ibadahnya, nah, mangulir. Cak ada urang tuh rajin, nah, pina rajin. Tapi andai kata kadada urang, tetap inya beribadah, walaupun dengan berat. Nah, ini ngarannya karena Allahnya ada, manusianya ada, cuma nang manusia ini sedikit. Nah, nang ini diharapkan dapat pahala dan menghapus akan dosa nang sedikit itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, jadi kita mengetahui bahwa rukun riya itu ampat tadi. Derajat riya ada ampat jua. Nah, jadi kita kawa mengetahui riya kita nang ada pada diri kita masing-masing ini. Imam Ghazali mengatakan mengobati diri daripada riya itu adalah fardu ain. Fardu ain. Tiap-tiap orang wajib mengobati dirinya daripada penyakit riya. Nah, kaya apa cara maubatinya? Pertama, ujar sidin, ilmu pengetahuan bahwa riya itu bahayanya berat, hukumannya neraka, ibadah kada diterima. Mun aku nih basadakah 25.000 nini, supaya dipadahakan urang aku ini panyadakah, kada bapahala aku, maka disiksa pulang kena di akhirat nah. Hakunlah. Ilmu. Kusadakahakan duit 25.000, siksa di akhirat dapat. Pahalanya kadada kalau aku bersadakah ini tidak karena Allah. Jadi ilmu seperti itu. Nangapa kalau kita handak sembahyang, ria timbul dalam hati kita, mun aku ria di akhirat disiksa, amal kadada gunanya, amal kadada pahalanya. Itu ubatnya yang pertama. Yang kedua, ubatnya adalah ikhfaul ibadat, menyembunyikan ibadat. Jadi ibadat-ibadat yang telah kita kerjakan kada usah dikisah-kisahkan. Kada usah dikisah-kisahkan kepada orang. Disembunyikan ibadah. Ini membantu kita untuk menghilangkan ria itu. Nah, sebagaimana kita haram bersifat dengan ria, wajib kita bersifat dengan ikhlas. Ikhlas nang paling tinggi kedudukannya adalah kita beribadah kepada Allah semata-mata karena Allah, titik. Itu paling tinggi. Malam ini aku handak sembahyang tahajud semata-mata karena menjunjung perintah Allah Ta'ala, yang lain tidak ada. Nah, itu ikhlas. Malam ini aku handak membaca Al-Quran satu juz karena Allah menyuruh membaca Quran, malam ini aku baca, tidak ada tujuan lain selain daripada karena Allah, ikhlas ngarannya. Nah, ikhlas yang nomor dua, baibadat maunting surganya Allah. Maunting surga. Aku malam ini baibadah supaya mati masuk surga. Aku membaca ini supaya masuk surga. Nangapa haja masuk surga untingannya. Ikhlas jua ini sudah. Tapi urutannya nomor dua. Nang ketiga, ibadah karena takut neraka. Nah, aku mun kada sembahyang ke neraka mati, kada wani aku, baik sembahyang ha. Nah, samuaan ya takutan neraka. Takutan neraka, takutan neraka. Jadi beribadahnya dasarnya takutan daripada neraka, itu masuk ikhlas jua ngarannya, walaupun nomor tiga daripada derajat ikhlas. Ini gin sudah untung. Nah, jadi para muhibbin rahimakumullah, sifat ria kada bisa kita lingah. Kada bisa kita lingah datang kepada kita. Setiap kita beribadah ada untingan-untingan dunia nang mairingi ibadah itu. Oleh karena itu, kita selalu waspada, selalu hati-hati sebelum melakukan ibadah itu, agar ibadah kita bersih daripada ria dan bersifat dengan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله. أستغفر الله. لا إله إلا الله. أستغفر الله. لا إله إلا الله. نستغفر الله. لا إله إلا الله. ونتوب إلى الله.